لمحة ونفس عدد ما وسع الله الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسع الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسع الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين المتقين يا رب العالمين. وبعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال: niat yang ditujukan ke akhirat itu niat yang ditujukan ke akhirat itu ialah taat kepada Tuhan, kerana niat itu ialah jiwa ibadah. Oleh itu, apabila kamu taat kepada Allah dan mengharapkan akhirat, maka kamu jadilah seorang yang dipilih Allah dan masuk dalam golongan orang yang taat dan cinta kepada Allah. Dan kehidupan akhirat kamu dapati, dan itulah syurga dan kehampiran kepada Allah. Maka dunia ini akan berkhidmat kepada kamu, dan apa yang ditentukan untuk kamu akan kamu dapat sepenuhnya. Kerana segala sesuatu tertakluk kepada Allah yang menguasai segala-galanya. Jika kamu leka dan tenggelam dalam hal kehidupan dunia dan tidak peduli hari akhirat, maka Tuhan akan marah kepada kamu. Kamu akan tidak dapat akhirat dan dunia akan tidak taat kepada kamu. Kamu akan mendapat kesusahan dan kepayahan dalam mendapatkan bahagian-bahagian yang telah ditentukan untukmu. Kerana Allah marah kepada kamu, dan segala-gala yang tersebut itu sebenarnya adalah kepunyaan Allah belaka. Siapa yang derhaka kepada Allah, maka Allah akan hinakan mereka. Sabda Nabi Muhammad SAW, dunia dan akhirat itu ibarat dua orang istri. Jika kamu layan seorang saja, maka seorang yang lain itu akan marah kepada kamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman yang maksudnya lebih kurang: sesungguhnya ada orang-orang di kalangan kamu yang berkehendakkan kehidupan dunia ini, dan ada pula yang berkehendakkan akhirat. Orang yang berkehendakkan dunia sahaja digelar ahli dunia, dan yang berkehendakkan akhirat digelar ahli akhirat. Perhatikan diri kamu, dari golongan manakah kamu berada. Oke, kita sambung lagi. Pengajian kita, perkara kita menuju pada syarahan yang ke-36. Panjang lebar sudah kita berbahas syarahan yang ke-36 ini. Mudah-mudahan bahagian yang kita sudah bahas panjang lebar itu menjadi pelajaran bagi kita, menjadi ilmu bagi kita, ilmu bagi diri kita, ilmu bagi diri kita
Kerana diri kita lah yang akan menjalankan misi Tuhan, misi Allah Subhanahu wa taala melalui agama. Okay? Jadi di situ menunjukkan pentingnya ilmu berkaitan diri, supaya kita tahu apa yang kita perlu lakukan tentang Tuhan, apa yang kita perlu lakukan tentang agama. Mudah-mudahan dari sudut kehambaan, dari sudut diri, permulaannya adalah diri, kemudian kesudahannya adalah kehambaan yang sempurna, gitu kan? Semuanya kita pelajari dalam syarahan-syarahan yang telah kita bincangkan dalam kitab kita Ubaid dari Maulana Syekh Abdul Qadir Jailani. Jadi diberikan perhatian yang sewajarnya sebagainya. Oke. Kita sambung malam ini, kata musannif rahimahullah ta'ala, niat yang ditujukan ke akhirat. Niat. Nah, Walid bilang sudah kamu orang, kenapa Walid tidak mengajar kitab fiqh? Kalau mengajar sudah separuh, Walid tangguhkan. Kenapa Walid tidak mengajar kitab tauhid? Mengajar sudah separuh, Walid tangguhkan. Kenapa? Kenapa Walid fokus tasawuf ini saja? Ada jawaban tidak? Kenapa jawaban ini? On gitu. On sudah. Hah? Anak-anak di sini. Halo biji. Halo ahli. Atong. Halo. Ada. Yang satu lagi. Nak bersedia. Coba Walid akan tanya-tanya bagaimana mungkin. Mau mengaji baru mau buat memang biji masuk uang. Okey, nah Walid tanya sekarang. Kau ada jawapan, Nina? Kau ada jawapan? Nah, siapa lagi yang ada jawab? Siapa lagi yang ada jawapan? Kamu orang siapa lagi yang ada jawapan? Ada jawapan? Itu tak mau. Yang itu tak mau. Yang tak mau. Sudah. Okey. Next. Ini. Putri satu hari saja kan? Anak ini, ambil. Nah, kau ada jawapan? Siapa lagi yang ada jawapan? Kau jangan cakap lagi. Siapa lagi yang ada jawapan? Faz, kau ada jawapan? Tiada. Mimi, kau ada jawapan? Tiada. Sofia, kau ada jawapan? Tiada. Akul, kau ada jawapan? Kau ada jawapan sila? Majid ada jawapan? Jawapan dalam buku tu. Dalam buku tu semua jawapan ada. Okey. Para Ijati ada jawapan? Nah, Lizi, kau ada jawapan? Rantau, kau ada jawapan? Ada sikit. Jul, kau ada jawapan, Jul? Tiada. Anjung ada jawapan, Anjung? Tiada. Tidak tahu. Acik ada jawapan? Ada. Arif ada jawapan? Ada. Nah, kita dengar dari Lina dulu. On
On. Nanti ada pula. Aduh. Ada tu. Jawapan saya Apa? Aku jadi mikrofon. Buat sikit buat. Jawapan saya. Gitu. Jawapan saya Cakap. kenapa kita perlu belajar ilmu tasawuf dulu? Saya pun Walid ajar ilmu dan ilmu fiqh dan ilmu akidah, tapi separuh-separuh. Sebab dalam ilmu tasawuf juga membaluskan tentang fiqh dengan akidah. Nah, sekurang-kurangnya jawapannya begitu. Okey. Dalam ilmu tasawuf yang kita belajar ini khususnya menghimpunkan sudah tauhid dan fiqh. Tauhid, fiqh dan tasawuf. Tasawuf yang kita belajar ini menghimpunkan sudah konsep-konsep fiqh dan tauhid itu sendiri. Okey, jelas sudah. Nah, ini rentetan dari kalau tauhid itu pembicaraannya adalah akidah, untuk membina akidah. Fiqh itu untuk membina ibadah. Tasawuf itu untuk membina adab. Ini rentetan daripada alim. Enggak? Apabila kau punya adab, baru jadi ibadah baru. Apabila kau punya ibadah, baru akidah betul. Ini bagi menafikan golongan yang bilang ada akidah, solatnya tidak. Golongan yang merasakan dia beriman, golongan merasakan dia betul, padahal dia tidak pernah mendukung soal-soal ibadah. Apa yang menekankan supaya kita melakukan ibadah? Ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf yang akan menekan, yang akan memberi motivasi dan sebagainya supaya kita melakukan ibadah. Jelas sudah. Nah, dan ilmu tasawuf itu tidak menjadi tasawuf jika tidak terkait dengan akidah. Betul kan? Nah, di sini dirimu, kalau sekarang kita tunjukkan, di sini diri kita. Nah, diri ini tidak sampai ke mana kalau tidak dengan ibadah. Nah, ibadah ini tidak sampai ke mana kalau tidak dengan itu bentuk atau struktur kenapa ilmu tasawuf itu menjadi penting. Jelas kan? Nah, cumanya kita tidak belajar dalam ilmu tasawuf ini, kita tidak belajar apa? Metodologi, cara. Ya kan? Cara ataupun metodologi. Pun begitu, ada ulama yang menghimpunkan versinya tasawuf, tapi dihimpunkan di dalam itu fiqh, ibadah, dihimpunkan di dalam itu akidah. Antaranya adalah Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala dalam karya besarnya Ihya Ulumuddin. Jelaskah? Jadi Walid lebih cenderung kepada mengajar kamu orang faham tasawuf, faham ibadah, faham konsep ibadah, faham konsep akidah. Nah, Walid lebih cenderung ke situ. Dan nantinya metodologi kau belajar saja. Kita baca kitab saja belajar. Jelaskah? Nah, itu cara. Jadi sebagai jawapan pada kamu orang jangan kamu tidak ada jawapan, tidak tahu menau. Nah, kalau tidak mau tahu menau, tidak payah belajar. Apa? Jadi perhatikan. Katanya niat. Nah, istilah niat itu dari mana? Dari mana sila? Kau tunjuk-tunjuk saja. Dari mana kau cakap saja? Dari ilmu fiqh. Nah, jelas begitu. Istilah niat itu sendiri dari ilmu fiqh. Nah, berarti bila kita bercakap ilmu tasawuf, kitab tasawuf, kita bercakap juga fiqh kan? Konsepnya. Jadi pada kita konsep itu lebih penting, dasar itu lebih penting daripada praktisnya. Kita tidak menafikan praktis itu penting, tetapi praktis yang tidak mempunyai dasar itu kosong. Orang yang melakukan salat tapi tidak mempunyai dasar ibadah, paham sudah? Apalagi tidak mempunyai dasar akidah.
Nah, itu hal yang perlu difahami ya. Walaupun peringkat, kalau kira dari segi peringkat itu peringkat master, bukan peringkat sarjana, peringkat degree, peringkat master. Itu dari segi peringkat. Tetapi kamu orang bukan kira peringkat lagi, kamu orang perlu menguasai. Nah itu, jelaskan. Nah perhatikan, niat katanya. Jelas sudah semua orang ya. Kita tidak akan berjumpa metodologi niat di dalam ilmu lain melainkan fiqh. Jelaskan? Betulkah? Adapun istilah niat kalau ada dalam ilmu lain lazimnya terkait dengan ibadah. Ya, langsung terkait dengan fiqh, gitu kan? Konsepnya, bukan metodologinya. Oke. Niat yang ditujukan ke akhirat itu ialah taat kepada Tuhan secara umum. Niat yang ditujukan ke akhirat. Ini rentetan daripada muka surat 120 yang kita baca hadis Nabi SAW. Di mana kata musannif, kata mursyid kita, Nabi pernah bersabda, sesungguhnya Allah memberi keselamatan dalam hal kehidupan dunia jika niat kamu ditujukan ke akhirat. Bilangnya begitu. Dan keselamatan akhirat tidak diberi jika niat kamu ditujukan ke kehidupan dunia. Gitu kan? Nah, jadi perkataan yang menjadi poin keyword dalam perbincangan paragraf ini adalah niat. Jadi niat itu apa? Kita tanya Mimi. Pakai mikrofon Mimi, masih tidak boleh kah? Coba Mimi. Mana mikrofon kau baling mana sudah? Halo kan dulu. Halo. Tak kuat. Kau cakap pakai itu saja. Kau teriak-teriak gitu. Tak itu pergi dekat. Okey. Ada tu kau ni. Niat itu apa? Niat itu ikatan. Oh jangan ketar-ketar. Kasih jelas. Niat itu adalah ikatan, simpulan, sambatan dalam hati. Jadi nampaknya niat itu sama saja dengan apa ya? Dengan tasdid. Sama kah? Sama. Sama saja dengan rasa. Sama kah? Nah kalau rasa itu apa? Ikatan, simpulan, sambatan dalam hati. Tiada perbezaan kah? Yang membezakannya masing-masing dalam ilmu masing-masing macam ilmu tauhid sendiri ada tasbih. Okey, kau faham sudah tu. Yang lain faham tidak faham, aku tidak tahu. Faham tak? Kau faham ke rantau? Nah, kasih rantau pula. Tolak mikrofon sana. Ambil lejung, kasih rantau. Nah, aku mau dengar penjelasan kau rantau. Kau mau jadi ulama ke? Bukan ular dalam semak. Cakap. Nah, sekarang niat itu apa? Cakap dulu, bah. Jangan pedulikan itu. Kuatkan suara kau. Niat itu adalah tambatan ikatan simpulan yang sama juga dengan tasdik. Tasdik adalah tambatan ikatan simpulan. Itu juga dengan rasa. Rasa tambatan ikatan simpulan. Cuma berbeza istilah ikut ilmu masing-masing, ikut ulama-ulama yang berijtihad. Salah, bukan mengikut ulama, mengikut disiplin ilmunya. Disiplin ilmunya. Jadi ulama sama saja. Disiplin ilmu itu yang membedakan, gitu kan? Okey. Jadi
berarti berpunca dari satu tempat saja, yaitu hati. Nah, niat yang ditujukan ke akhirat, ditujukan itu maksudnya fokus. Dengan ditujukan itu boleh kita maksudkan dengan fokus. Atau dalam arti kata lain, tuju itu paham sudah. Tujuan, matlamat. Itu kan? Niat yang ditujukan ke akhirat itu ialah taat kepada Tuhan. Perkataan besar di sana adalah taat. Jadi niat yang ditujukan, yang difokuskan, yang ditujuankan, yang dimatlamatkan ke akhirat itu ialah taat kepada Tuhan. Taat itu di mana? Di akhirat atau di dunia? Nah, taat itu di dunia. Di akhirat tidak timbul soal taat lagi. Gitu kan? Nah, artinya apa? Artinya di dunia ini kita melakukan ketaatan. Ketaatan itu paham kan? Itu melaksanakan suruhan dan larangan, melaksanakan suruhan dan meninggalkan larangan. Nah, itu ketaatan. Gitu kan? Ketaatan berarti di dunia. Dan larangan, melakukan larangan, melakukan suruhan dan meninggalkan larangan itu perlu diniatkan. Nah, itu perlu diniatkan dengan makna yang disebutkan tadi. Perlu ditambat, diikat, disimpul teguh di dalam hati kita kerana Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Jadi berarti apabila kau melakukan apapun pada kehidupan dunia ini, perlu dalam keadaan taat, gitu kan? Perlu dalam keadaan taat. Nah, setiap yang namanya taat itu bilang ibadah. Betul kan? Nah, paham sudah semua itu kan? Setiap yang dinamakan taat itu, nah itu disebut ibadah. Metodnya perlu dibelajar dari fiqh, dari ilmu fiqh. Jadi kau mau puasa, mau melakukan taat, dan jenis taatmu namanya puasa. Nah, kau perlu belajar bagaimana metodologi puasa dari kitab fiqh, gitu kan? Nah, kalau tidak disebut kitab fiqh pun, kau dengar, nah yang dia sedang bercakap itu adalah fiqh puasa, kan? Nah begitu. Boleh paham kan? Niat yang ditujukan ke akhirat itu ialah taat kepada Tuhan. Ini berarti taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ai taat itu adalah apa tadi? Melakukan suruhan, meninggalkan larangan. Nah, itu taat. Dan melakukan suruhan dan meninggalkan larangan itu perlu disimpulkan, ditambat, diikat teguh dalam hatimu kerana Allah Subhanahu wa taala. Sampai bila-bila. Jadi kau tidak boleh melakukan ketaatan itu kerana mertuamu, kerana gurumu, kerana siapa-siapa saja yang penting, yang kau ada kepentingan dengannya. Gitu kan? Nah itu. Atau kerana apapun. Tidak boleh sebarang kerana, termasuk apa yang ada di dunia dan apa yang ada di akhirat, bagilah begitu kan? Nah, tidak boleh juga kerana syurga. Tidak boleh juga kerana pahala. Tidak boleh juga, dan tidak boleh itu menurut para ulama sesuai dengan orang yang alim. Tidak orang awam. Jadi kalau orang awam, dia boleh saja dikeranakan dengan apapun yang dia mau keranakan dengan akhirat, bukan dengan dunia. Itu kan? Nah, jelas sudah itu. Fakta. Jelas? Kerana niat itu ialah jiwa ibadah. Sekarang dapat. Kenapa dengan niat? Kerana niat itu adalah jiwa ibadah. Nanti kalau kita berjumpa dengan persoalan, kenapa ilmu fiqh ini mementingkan niat? Semua hal dimulakan dengan niat. Mau sembahyang niat, mau wudu niat,
mau mandi wajib niat, mau itu niat, mau tawaf niat, semuanya niat, semua termasuk haji. Semuanya meletakkan niat itu sebagai perkara nomor satu, perkara pokok. Nah kenapa? Nah ini jawabnya. Nah, ilmu tasawuf menjawab untukmu. Kenapa? Karena niat itu adalah jiwa ibadah. Kalau kita mau pakai perkataan jiwa, dalam kebanyakan kita, para ulama mengatakan ruh kepada ibadah. Itu dalam kebanyakan kita. Jadi terserah kita, kalau kita mau pakai perkataan jiwa, silakan. Kalau kita mau pakai perkataan ruh, silakan. Ada yang mengatakan jiwa ibadah misalnya ini. Ada yang mengatakan ruh kepada ibadah adalah niat. Ini bermaksud hidupnya ibadahmu, tegaknya ibadahmu adalah dengan niatmu. Jelas kan? Sampai-sampai ada ulama yang mengkritik halus, mengatakan jika niat tidak betul maka itu bukan ibadah. Paham? Jika niatmu bukan kerana Allah Subhanahu wa taala, maka itu bukan ibadah. Bahkan sampai-sampai ibadah itu boleh rusak di tengah jalan. Kau sedang solat, tiba-tiba datang orang, jadi kau pun orang tengok aku. Nah, rusak ibadah. Sampai begitu. Kan? Jadi perbincangan ini sesuai dengan kita. Tidak sesuai dengan orang awam kebanyakan. Paham kan? Jadi orang awam kebanyakan tidak boleh berbincang sampai ke situ. Jelas? Jadi di situ menggambarkan kepada kita pentingnya niat. Karena dia adalah jiwa, dia adalah ruh kepada ibadahmu. Dan apapun nama ibadahmu. Sampai-sampai kita paham sudah bahwa ibadah itu bukan sembahyang, puasa, zakat, haji saja kan? Life kita, hidup kita keseluruhannya, dari tidur sampai jaga, kemudian aktiviti, kemudian tidur semula, nah itu semuanya ibadah. Nah itu fahaman kita yang sangat jelas. Gitu kan? Kalau sudah begitu, nah berarti kita perlu menjaga niat itu sepanjang kita sedar maupun kita tidak sedar. Begitu kan? Cuma apabila kita tidak sadar, nanti itu tidak diperhitungkan, tidak diperkirakan dalam keadaan tidak sadar. Itu termasuk kau gila sementara pun tidak diperkirakan. Kau pitam, nah itu pun tidak diperkirakan. Betul kan? Adakah orang gila sementara? Ada tak? Hah? Pitam tu tak sedar diri. Ada pitam. Kan? Orang perempuan dia kerap pitam, banyak pitam nanti dia. Dia suka pitam. Nombor satu, pasal tekanan darah rendah. Jadi dia boleh pitam. Macam tu kan makna pitam? Pitam, termasuk pitam itu adalah pening-pening yang tidak, yang mana nak kata? Gelap mata dan sampai dia hilang, unconscious. Orang putih sebut unconscious. Yang memberi gambaran ketidaksedaran akal. Boleh faham tak istilah? Jadi kamu orang pitam. Jadi ketidaksedaran akal itu berlaku. Dia masih boleh bergerak, tapi ketidaksedaran akal itu berlaku. Nah itu termasuk pitam. Ada perbincangan tentang itu dalam perubatan itu. Oke, jadi kesimpulannya, niat itu kita perlu jaga dari kita sedar sampai kita tidak sedar. Sama ada tidak sedar itu kita tidur, atau tidak sedar itu kita pitam, ataupun tidak sedar itu kita gila sementara dan sebagainya. Itu kecuali, nah sepanjang kita sedar sampai kita tidak sedar, niat itu perlu jaga, betul? Kenapa? Karena dia merupakan jiwa ibadah, ruh kepada ibadah. Apalagi dalam keadaan kau mau mendirikan ibadah. Nah itu lebih penting. Jelas sudah? Boleh perjelaskan tadi sudah. Sampai-sampai para ulama kita ada yang mengatakan bahwa tidak sah ibadah jika niat itu tidak betul. Nah itu fakta yang sangat umum. Bukan kitab besar, kitab rendah pun ada.
kan? Jadi pentingnya kita memahami hal ini. Okey. Jadi bilang tadi ruh ruh atau jiwa atau ruh. Nah, kalau kau mau ibadah kau itu hidup, perlu ada ruhnya. Ya kan? Jika tidak, ibadahmu seperti ibadah orang mati. Ada hadis tentang itu. Okey. Oleh itu katanya, apabila kamu taat kepada Allah, apabila kamu taat ai melaksanakan suruhan, meninggalkan larangan kepada Allah dan mengharapkan akhirat. Mengharapkan akhirat di sana dengan makna keselamatan. Mengharapkan ai keselamatan akhirat. Ini istilah masih lagi awam lagi. Dan mengharapkan ai keselamatan akhirat, maka kamu jadilah seorang yang dipilih Allah. Maka kamu jadilah, bukan jadilah di situ ya. Maka kamu jadi, ai menjadi seorang yang dipilih Allah. Bukan seorang yang dipilih, seorang pilihan Allah. Nah, itu ayat yang betul, istilah penggunaannya. Penggunaan imbuhan. Maka kamu jadi, ai menjadi seorang yang dipilih, ai pilihan Allah. Begitu. Jadi, apabila kita melakukan ketaatan, dua hal yang kita sebutkan tadi, di samping kita mengharapkan akhirat, ai keselamatan di akhirat, maka kamu jadi orang pilihan Allah. Paham kan? Jadi kalau maksud sebaliknya, kalau kita tidak taat, apalagi mengharapkan akhirat. Nah, ada orang tidak taat tapi dia mengharap akhirat, kan? Dia mengharap keselamatan akhirat. Hujahnya apa? Nah, dia harap syurga juga bagi dia. Kan? Jadi dia harap nanti mati dia masuk syurga. Tapi dia tidak taat. Nah, itu salah sudah kan? Betul kan? Paham enggak? Nah, orang itu salat tidak, maksiat lagi dia buat itu ini, tapi dia mengharapkan surga. Betul kan? Dan Nabi bersabda sudah, tidak ada surga melainkan dengan taat. Betul kan? Hadis itu sahih. Jadi walaupun surga itu adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan sebab taat kita. Betul kan? Nah, Allah berhak memasukkan siapapun ke dalam surga. Itu juga memasukkan siapapun ke dalam neraka. Jadi Allah mengajar kita melalui Al-Quran. Nah, taat itu tempatnya syurga, maksiat itu tempatnya neraka, gitu kan? Sedang taat itu tidak bermula dengan apa? Taat itu bukan tidak bermula. Sedang taat itu bermula dengan niat. Nah, dia bilang begitu senang. Taat itu bermula dengan niat yang betul. Niat yang betul itu bagaimana? Nah, ditujukan kerana Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Okey. Maka kamu jadi seorang yang dipilih, seorang pilihan Allah. Nah, ketika itu kita menjadi orang pilihan Allah. Berarti apa? Berarti kalau kita tulis ya, kalau kita faktakan, jadi niat betul, niat, kemudian campur kita taat ya, taat ini melalui dua bentuk. Satu, melaksanakan suruhan, meninggalkan, yang kedua meninggalkan larangan. Gitu kan? Nah, itu taat. Niat betul. Maksud niat betul itu adalah lillahi rabbil alamin, bukan kerana bakal bapak mertua kita ada di sini ke mana ke, begitu kan? Okey, betul kerana Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian kita berada di
keadaan yang taat. Keadaan yang taat itu, nah di sini kita bilang tadi ruh atau jiwa. Nah, keadaan yang taat ini ibadah. Ya kan? Gitu. Nah, jika begini keadaannya, maka kita menjadi orang pilihan Allah. Apakah? Jika begini keadaannya, mungkin sebaliknya, gitu kan? Nah, mungkin sebaliknya. Nah, sebaliknya macam mana? Nah, mungkin saja niat di sini tidak betul. Taat ya betul, taat betul melaksanakan Tuhan di antaranya. Cuma di sini tidak betul. Nah, apabila di sini tidak betul, ibadahmu adalah mati. Tidak tegak, tidak berdiri, tidak qiyam dalam bahasa Arab, dalam bahasa Al-Quran bilang tidak qiyam. Tidak berdiri ibadah. Jelas kan? Tidak berdiri ibadah. Macam mana dia salat? Salat itu pun tidak diklasifikasikan sebagai salat. Nah, sebagian ulama bilang begitu. Bahkan bukan salat. Termasuk tawaf di Baitullahil Haram itu pun tidak diklasifikasikan sebagai tawaf. Jelas kan? Nah, sebab itu ada satu ketika para ulama di Saudi sendiri melarang sambil tawaf sambil selfie. Kan? Nah, tapi kemudiannya dibenarkan. Tidak tahu apa alasan kemudian dibenarkan. Pernah satu ketika telepon tidak boleh bawa masuk, telepon smartphone itu tidak dibenarkan bawa masuk ke dalam kawasan tawaf Baitullah. Dalam masjid pun tidak boleh bawa masuk. Pernah. Tiba-tiba kemudian itu dibenarkan. Oleh itu tidak tahu. Nah, salah satu alasannya adalah supaya tidak merusakkan ruh ataupun jiwa ibadah. Gitu kan? Nah, nanti kau selfie itu macam-macam kan? Nah, kalau orang tengok aku ada di Mekah. Gitu kan perangai orang selfie. Gitu kan Mimi? Tanya kat siapa? Siapa? Sila. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sila, Atul, Fad. Hantu selfie. Cerita macam mana selfie? Kau selfie macam mana? Tengok boleh bilang tadi. Semua pun selfie, Masya Allah. Rupanya muridku yang perempuan ini kerja selfie. Anjung pun selfie juga tapi dengan kambing. Itu kira okey lah. Jangan bawa selfie kamu orang ni. Lepas tu hantar dengan siapa? Diantar pada siapa? Betul ke tiada? Kau mau bercerita. Tiada. Tahu tak kau hantar pada siapa? Nah begitu. Jadi perhatikannya supaya menjadi ibadah. Itu kita punya matlamat ya supaya menjadi ibadah. Nah ibadah ini terjadi dengan sebab dengan sebab ruh wujudnya, adanya ruh dan jiwa ibadah itu. Adapun ruh dan jiwa ibadah itu adalah niat yang betul. Itu. Paham kan? Nah, jangan nanti rusak. Pendidikan. Jadi kau pakai cantik-cantik pun jadi ibadah. Buat niat kau betul kerana Allah, kan? Bukan kerana kau betul sama Bashir. Jadi rusak. Istilah yang paling banyak ulama guna adalah rusak. Jadi tak kata batal. Batal ini dia tersabit dengan metodologi dia, rukun dia dan sebagainya. Jadi macam kita sebut tawaf tadi. Tawaf tak batal lah. Kan nak batal tawaf tu. Tapi rusak.
Itu dia punya isu dia. Rosak itu dalam tafsiran para ulama dia ada peringkat yang berbeza. Rusak orang alim tak terpakai nol. Rusak orang awam lain sikit maknanya. Jadi rusak orang awam berarti ada kecacatan di dalam ibadat dia. Tapi rusak bagi orang alim makna ibadah itu rusak, tak dipakai. Itu perbedaan dia lah. Jadi orang awam ni pun ada di celah-celah awam tu orang yang alim yang tahu pengetahuan dia. Jadi di situ dia sangkut dengan satu keadaan. Yang tak ada pengetahuan dia sangkut dengan satu keadaan yang rendah tadi, paling rendah. Macam tu lah. Okey. Baru aku tahu bahawa semua orang pakai selfie. Makcik Dayah? Makcik Dayah tunjuk anak-anak. Bukan di sini, di Nu. Tak ada. Di mana Makcik Dayah duduk selfie? Lupa dah. Duduk kat Tupah. Pusba. Duduk kat Pusba. Pusba tak apa lah. Larat beli Tupah ni. Dia ni. Nak rotan ke apa? Beli Tupah. Okey. Dan masuk dalam golongan orang yang taat. Jadi ada ayatnya di sana kan, maka kamu jadilah seorang yang dipilih Allah. Boleh teringkaskan, mudahkan ayat, kamu menjadi orang pilihan Allah dan masuk dalam golongan orang yang taat. Masuk dalam golongan orang yang taat. Nah, apa maksud masuk dalam golongan orang yang taat? Al-Quran ada istilah. Jadi salah satu istilah Quran, orang yang taat itu bilang salihin. Jadi taat di situ maksudnya salihin. Alladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. As-salihin itu dalam kita punya struktur yang paling mula kan. 1, 2, 3. Ini nama. Nah, ini salihin di sini kan. Nah. Jadi yang di bawah salihin ini apa? Ada lagi apa? Muqarrabin, mu'afirin, tawabin awam. Nah, ini golongan-golongan yang disabitkan dengan struggle. Struggle. Kalau kita bilang struggle, saya bilang apa? Nah, orang yang dalam proses percobaan, naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh, boleh jadi dia naik sampai di sini. Dia belum lagi masuk dalam salihin. Ini kita punya berdasar, kita punya struktur. Nah, taat yang kita bilang tadi itu salihin. Faham tak? Boleh nampak kan? Nah, lepas kita daripada struggle itu tadi. Lepas kita daripada percobaan itu tadi. Boleh faham tak? Nah, itu. Kita tengok ayatnya. Dan masuk dalam golongan orang yang taat ay salihin. Jadi jelas sudah nampak kan? Bukan senang, bukan kita boleh letak diri kita dalam salihin, melainkan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala kan? Kenapa? Karena kita bermula dengan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nah, siapa boleh mengangkat kita letak dalam taat? Sampai-sampai kita berada dalam majlis taat pun kita masih lagi kadang-kadang, bukan kadang-kadang, selalu kita masih lagi tergelincir juga kan? Nah, itu struggle-nya. Faham tak, Jo? Nah, subuh tidak bangunlah. Orang sembahyang subuh baca habis
Quran 2 muka surat sudah, dia masih belum bangun tidur lagi lah. Macam-macam kan? Nah, itu bentuk-bentuk struggle, bentuk-bentuk percobaan. Faham tak? Sehingga Allah Subhanahu wa taala mengangkat kita dan meletak kita di dalam golongan salihin. Nah, di sana struggle ini tidak ada lagi. Sebab itu kalau kita berbincang, nanti ada sampai partnya kita berbincang. Orang yang lepas daripada struggle adalah orang yang berada di posisi salihin. Nah, ketika itu dia tidak, yang lain tidak menarik-narik dia. Faham tak? Dia tengok baju pun baju itu tidak akan menarik dia. Dia tengok telefon canggih pun, telefon itu tidak akan menarik dia. Dia tengok apa? Lipstick. Nah, lalu Faz bilang lipstick. Tengok lipstick tidak akan menarik dia. Tengok bedak pun tidak akan menarik dia. Nah, begitu. Nah, yang akan menarik dia adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu posisi-posisi. Kan? Hikmah daripada posisi-posisi itu. Nah, sekarang semua menarik kita. Kalau orang lelaki itu tengok anak dara cantik-cantik, jiwa jadi kacau. Anak dara itu aurat pun tidak tutup. Pun geram sudah, tidur tidak lina sudah. Mimpi-mimpi lagi. Ya kan? Masya Allah. Sekarang keadaan kita. Jadi jawab sekaligus memberi paham apa kita? Memberi paham kita sebenarnya berada di posisi struggle itu. Paham tak? Dan kita belum berada di posisi solehin. Tidak bermakna orang yang berada di posisi solehin itu bagus 100%. Dia juga dalam keadaan mempertahankan dirinya. Gitu kan? Jadi solehinnya itu karena apa? Karena mempertahankan dirinya dari melakukan sesuatu yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Dan masuk dalam golongan orang yang taat ay salihin dan cinta kepada Allah dan cinta. Nah, istilah cinta itu kamu orang belajar dari mana? Hah? Sebut Mizi, pakai mikrofon tu. Mana mikrofonmu? Nah, kat sini orang lain pun mau dengar juga. Dari asal-usul. Dari? Asal-usul. Apa tu? Dari apa? Dari mana tu? Kau belajar tentang cinta. Dari asal-usul. Apa bilang Jul? Asal-usul. Dari asasul usul. Baik. Dari asasul usul, pelajaran mana kau belajar? Lupa pelajaran mana? Okey, kau sebut satu persatu terkait dengan cinta itu tadi apa? Cinta itu dalam istilah Arabnya hub. Berbagi kepada empat. Yang pertama suka, kedua sayang, yang ketiga kasih, yang keempat cinta. Ya, kau paham sudah di situ. Nah, sekarang istilah yang kita jumpa adalah cinta. Nah, sudah tentu cinta itu kemuncaknya kan? Cinta itu adalah kemuncaknya. Nah, dalam proses, nah itu dasar. Kau bilang tadi itu dasar. Dalam proses ada 4 juga kan? Apa? Ma'rifah, musyahadah, mukasyafah, mahabbah. Nah, mahabbah itu kemuncaknya, betul? Jadi orang-orang saleh, orang-orang salihin, berarti orang-orang saleh, orang-orang salihin itu sudah berada di kemuncak. Nah, begitu. Jelas kan? Kemuncaknya itu apa? Cinta. Nah, sekarang kita tidak cinta kan? Iya. Kurasa macam ku cinta saja, kau perasa. Nah, itu kan? Perasaan cinta Allah. Kerana kau nyanyi-nyanyi nasyid-nasyid saja. Perasaan cinta Allah. Padahal Allah pandang kau pun tidak. Nah, mungkin begitu kan? Nah, kita wajar untuk bermuhasabah begitu.
Kita rasa seperti Allah cintakan kita, padahal Allah pandang kita pun tidak. Nah, mungkin begitu kan? Sama saja, kita rasa macam awak itu cintakan kita, padahal awak itu anggap kita ni cak ayam ni. Kan? Contoh, kasih contoh supaya kamu nampak. Jelas kan? Boleh nampakkan begitu? Sebab itu struktur dasar yang kita belajar itu membantu kita untuk melihat diri kita. Jadi kita tahu diri kita sendiri. Betulkah kita sudah berada di posisi menyintai Allah Subhanahu wa taala, menyintai nabi dan sebagainya? Betulkah? Nah, ukurannya ada sudah pada dasar yang kamu belajar. Mungkin aku suka saja pada Allah, belum cinta. Okay? Nah, kalau begitu, di sana kau masih struggle. Kita masih lagi berada di posisi struggle. Jelas, Jul? Nah, jadi kamu biar begitu saja kah? Kamu struggle sampai kau mati. Nah, itu mujur bagus sudah kalau kau struggle sampai kau mati. Betul kan? Nah, takut-takut struggle, nah boring sudah kita, jadi hantu. Dan sebagainya. Oh enggak? Oke. Dan kehidupan akhirat kamu dapati, katanya. Ayat ini agak canggung. Dan kehidupan akhirat kamu dapati, ayat yang benarnya adalah kamu mendapat kehidupan akhirat. Nah itu. Dan kehidupan akhirat kamu dapati, ayat yang betulnya, walaupun betulkan ya. Dan kamu mendapat kehidupan akhirat. Apa maksud kamu mendapat kehidupan akhirat? Nah, sama makna dengan di atas tadi. Keselamatan akhirat. Nah, kamu akan mendapat keselamatan di akhirat. Nah, mau menjelaskan itu. Kenapa mendapat keselamatan di akhirat? Nah, Allah menjanjikan orang-orang yang soleh itu mendapat keselamatan di akhirat. Berdasarkan kepada banyak dalil di dalam Al-Quran yang Allah SWT sebut. Antaranya wali selalu baca wabashiril ladina amanu wa amilus shalihat. Wabashiril ladina amanu, berilah berita gembira kepada orang-orang yang beriman. Wabashiril ladina amanu wa amilus shalihat. Soleh. Ya kan? Annalahum, bahwa bagi mereka jannatun tajri min tahtihal anhar, syurga yang mengalir di bawahnya sungai. Allah saja yang Maha tahu. Tapi dalil yang menunjukkan bahwa orang yang beriman kemudian saleh, Allah memberikan dia syurga. Nah itu. Jelas kah? Boleh faham tak tu? Nah. Okey. Dan itulah syurga, katanya. Dan itulah syurga. Apa yang dimaksudkan itulah syurga? Nah, amal soleh dapat syurga. Keselamatan di hari akhir, nah itu syurga. Tapi maksud syurga di sini adalah dambaan. Syurga ay dambaan, paham nggak dambaan? Damba, yang didambakan. Apa damba? Dambaannya apa? Inginkan, yes. Yang semua orang inginkan. Kau tanya Cina itu pun dia mau surga. Bukan atom. Cina lain. Dia mau surga. Kau tanya siapa-siapa pun dia mau surga kan? Kau tanya orang jahat itu pun dia mau surga. Sedang bikin jahat lagi dia. Kau mau surga kah? Kau mau kau surga? Jujur kan? Paham tak? Kau tanya orang yang tidak menutup aurat, tidak menjaga auratnya, maukah surga? Nah, dia bilang mau. Nah, kalau ada orang yang bilang tidak mau surga, nah itu orang yang sudah putus asa, hilang akal. Kan? Kau mau ke surga nanti di akhirat? Aku tidak mau, Pak. Kenapa? Aku mau berada di dalam neraka. Aku mau enjoy di sana. Nah, itu gila loh. Kan? Tidak waras. Adapun orang yang waras, akalnya, siapapun dia, apapun keadaannya,
Nah, dia juga dambakan surga. Yang kita terjemah tadi, kamu terjemah apa? Inginkan, ya, inginkan surga. Jadi surga, apa kamu mau terjemah? Inginkan, gitu kan? Jadi ayatnya apa? Dan itulah surga, dan itulah yang kita inginkan. Ya sudah tentu kan, yang kita inginkan itu adalah keselamatan di dunia maupun di akhirat. Nah, lebih-lebih lagi di akhirat itu yang kita inginkan. Dan itulah surga, dan itulah yang kita inginkan, dan kehampiran kepada Allah. Dan kehampiran, istilah Al-Qur'annya taqarrub. Kehampiran adalah satu bentuk keadaan. Kehampiran adalah satu bentuk keadaan. Sebab itu para ulama menerjemahkan makna kehampiran itu adalah dekat. Dan dekat itu adalah dengan ilmu dan kasih sayangnya. Bukan dia duduk di sebelah kita, atau kita berada di sebelah dia. Bukan itu. Maha sempurna Allah dengan sifat-sifat makhluk. Kan? Jadi, dan kehampiran, perkataan Arabnya taqarrub, dan makna taqarrub itu adalah dekat dengan ilmu dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana ada yang lebih besar melainkan kasih sayang. Dan kasih sayang itu yang kita terjemah cinta tadi. Kan? Nah, apabila nih, dan itulah surga apabila kita mencapai keinginan kita itu, dan kehampiran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berlaku benar seperti mana yang disebutkan dalam teks kita, maka dunia ini akan berkhidmat kepada kamu. Dunia ini akan berkhidmat kepada kamu. Nah, dasar yang kamu orang sudah belajar, jangan lupa ya. Di sini apa? Himmah. Betul kan? Di sini himmah. Di sini izzah. Di sini posisinya sholihin. Nah, apabila berada di posisi sholihin, istilah pencerahannya, dunia akan berkhidmat kepada kamu. Nampak saudara? Dalam bentuk karamah. Jelas kan? Nah, itu yang kita dengar. Para alim ulama kita dulu-dulu. Para orang-orang saleh dulu-dulu. Jangan pandang alim ulamanya, pandang saleh. Nah, karena mereka mencapai salihin, nah Allah memberikan mereka karamah. Itu posisi mereka. Nah, karamah itulah yang memberi maksud dunia, makhluk lain berkhidmat kepada orang saleh itu. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Kita tengok lagi sekali ayat. Maka dunia ini akan berkhidmat kepada kamu. Dunia ai makhluk. Nah, jadi istilah dunia di sini memberi satu makna lain ya. Dengan kamu orang letak dalam makna sesuatu yang berhubung dengan Allah, tidak berhubung dengan Allah, kan itu. Maka dunia ai makhluk ini akan berkhidmat kepada kamu. Nah, berkhidmat itu dhabit ai karamah. Nah, kenapa karamah? Ini jadwal ini sudah tunjuk kepada kita. Masing-masing ada jadwal ini kan? Dan jangan kamu orang lupa. Orang yang berada di posisi ini, maka Allah memberi dia karamah. Karamah itu antaranya ialah makhluk lain berkhidmat kepada dia. Gitu kan? Di posisi ini Allah memberikan mereka izzah. Ada maknanya tersendiri. Di sini Allah memberi mereka himmah, ada maknanya tersendiri. Jelas kan?
Nah, antara makna himmah itu adalah orang menghormati. Jadi antara makna himmah. Di antara makna izzah itu juga sama, kurang lebih maknanya sama, tetapi lebih sedikit daripada himmah. Dan karamah itu sama juga maknanya, tetapi lebih kepada makhluk lain berkhidmat. Paham kan? Kadang ulama bilang dunia berkhidmat kepada kita, nah itu yang asalnya adalah karamah. Oh, cerita sudah kan? Syekh Osman Khaybar, Syekh Osman Pontianak, Syekh Osman Jalaluddin kan? Syekh Osman Jamaluddin ke Jalaluddin yang menerjemahkan kitab Tanwirul Qulub Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala. Nah, ini cerita sudah. Dia berjalan di atas air, bawa satu kampung orang ibad, menyelamatkan satu kampung orang ibad, berjalan di atas air. Itu apa? Itu adalah karamah. Karamah dengan makna yang mau cerita tadi. Air berkhidmat kepada beliau. Paham enggak? Air berkhidmat kepada beliau. Air menjadi jambatan. Nah, kita bilang jambatan karena kita tidak melihat. Tapi penceritaan daripada orang-orang Iban yang masuk Islam itu turun-temurun. Kami seperti berjalan di atas jambatan, keras saja. Walaupun yang dia pijak itu air, tapi keras. Penceritaan mereka. Tahu kan? Nah, macam mana ini? Lepas saja di orang, nah air itu mengalir semula. Jadi sungai macam biasa. Kan sungai jadi laut sudah, kan banjir begitu. Masa dia orang berjalan berhenti air. Jalan saja atas air. Peristiwa yang kurang lebih sama berlaku kepada Syekh Ma'ruf Karhi. Orang nanti kalau ada buku yang menceritakan kisah-kisah para aulia Allah Subhanahu wa taala, ada buku itu ada. Saya tidak tahu ada atau tidak, tapi ada kisah-kisah aulia Allah Subhanahu wa taala. Nah, banyak. Itu kita cerita orang lain. Di sisi kita di sini, nah, boleh tengok sudah banyak orang sudah begitu, yang mereka memiliki karamah-karamah sendiri. Enggak. Nah, ada yang sampai boleh perintah. Nah, itu mungkin ada yang karamahnya makhluk itu memberi khidmat kepada dia. Nah, ada yang karamahnya solihinnya mungkin naik lagi, wasolihin syuhada siddiqin. Barangkali nah dia boleh perintah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Kita dah baca kisah Zunnun al-Misri. Itu seorang ulama, asalnya seorang yang jahat, kemudian dia kembali kepada Allah, bertaubat, dan sampai dia belajar, beribadah kepada Allah sampai dia menjadi wali Allah Subhanahu wa taala. Karamahnya sampai-sampai kalau dia bilang hiduplah ayam yang telah mati hidup baru. Dia beri perintah. Siapa lagi selain Zunnun al-Misri? Sari as-Saqad. Ini nama-nama yang kamu orang tidak akan jumpa di Sungai Petani ini, di Kecil Lambau ini. Siapa lagi? Fudail bin Iyad. Ini tabi'in ini bukan generasi kemudian, ini tabi'in. Fudail bin Iyad pun sama juga. Dia perintahkan dia perintahkan angin mengantar untanya yang hilang. Angin hantar unta sampai pulang. Bukan untanya hilang, untanya dicuri. Dia minta doa dengan Allah, Allah perkenankan doanya, kan dia perintahkan angin, hantar untaku sampai ke rumah. Jadi
Orang yang curi itu tidak boleh pergi ke lain. Angin datang sana, datang sini, datang. Akhirnya dia pun ikut saja, ikut sampai di rumah Fudail bin Iyad. Dia serahkan, aku mencuri unta. Bawa lari sekian-sekian tempat. Tapi aku tidak dapat pergi kemana-mana kerana angin mati mengarahkan aku datang ke sini. Selamat saja aku di sini. Serahkan. Fudail bin Iyad. Ini nama-nama yang kamu orang boleh cek. Boleh cari. Coba saya tadi. Zunnun Misri. Zunnun Al-Misri. Sari As-Saqad. Sari As-Saqad. Dan yang ketiga disebut Fudail bin Iyad. Ini semua tabi'in. Generasi Imam Syafi'i, generasi Imam Ahmad bin Hanbal, generasi Imam Abu Hanifah, Imam Malik, semuanya itu orang-orang soleh. Jadi gambaran boleh ceritakan ini supaya kamu orang nampak bahawa Allah mengizinkan kepada makhluknya yang soleh. Allah mengizinkan kepada makhluknya yang soleh dikhidmatkan oleh makhluk lain sebagainya. Termasuk angin, termasuk api, termasuk apa saja, ya, termasuk jin, termasuk apa saja makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey. Dalam bentuk-bentuk yang berbeza ya. Nah, jadi jangan pelik kalau kita dengar orang ini begini, orang ini begitu, orang soleh ini begini, orang soleh ini begitu. Nah, jangan pelik. Karena itu memang anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita sebut dengan istilah karamah. Dan istilah praktisnya yang kita jumpa dalam kitab ini. Maka dunia, sekalian makhluk ini akan berkhidmat kepada kamu. Nah, kita berada di posisi soleh itu. Nah, sekarang kita di posisi cap ayam saja. Jadi siapa yang mau khidmat kepada kita makhluk. Mungkin makhluk pun marah kita juga. Kau ni miji bilangnya. Subuh pun bangun jam 10. Gitu kan? Betul kan Jul kan? Nah, macam mana dia mau khidmat kepada kita? Dan apa yang ditentukan untuk kamu akan kamu dapat sepenuhnya. Nah, ketika kita berada di posisi yang kita sebutkan ini, apapun yang ditentukan oleh Allah untuk kamu akan kamu dapat sepenuhnya. Di posisi lain tidak. Di posisi lain mungkin begitu dan mungkin tidak. Kenapa? Karena di sana ada struggle. Betul kan? Struggle tadi kamu orang terjemah apa? Terjemah apa struggle tadi? Cobaan. Di sana ada cobaan. Di sana ada ujian. Betul kan? Paham kan? Nah, setiap yang namanya cobaan, yang namanya ujian, ada yang lulus, ada yang tidak lulus. Nah, begitu maksudnya. Ada yang lulus. Nah, alhamdulillah. Ada yang tidak lulus. Bagai-bagai keadaan. Nah, adapun orang yang salihin, dia akan dapat sepenuhnya apa yang ditentukan untuknya. Kenapa? Karena dia tidak ada lagi cobaan. Tidak ada lagi padanya cobaan, tidak ada lagi padanya ujian itu. Paham tak? Nah, dia akan dapat sepenuhnya. Apa-apa yang telah ditentukan oleh Allah SWT kepadanya. Paham tak? Nah, jadi posisi kita sekarang yang masalah. Adapun bila kita mencapai salihin, nanti ada masalah lagi. Paham tak? Dan apa yang ditentukan untuk kamu akan kamu dapat sepenuhnya without struggle, tanpa struggle, tanpa cobaan, tanpa ujian. Itu. Kerana segala sesuatu tertakluk kepada Allah yang menguasai segala-galanya. Nah, kenapa dia dapat sepenuhnya tanpa struggle, tanpa cobaan, tanpa ujian? Kerana segala sesuatu tertakluk, terikat. Segala sesuatu, apa itu segala sesuatu? Makhluk. Segala sesuatu makhluk. Tertakluk, terikat kepada Allah. Nah, makhluk ini terikat kepada Allah. Bukan kita manusia saja yang terikat kepada Allah, seluruh makhluk terikat kepada Allah. Nah, bayangkan, kan? Bayangkan segala sesuatu tertakluk kepada Allah.
Nah, apabila Allah cinta kepadamu, maka dia membenarkan kau memerintahkan makhluk-makhluk yang lain. Faham kan? Nah, kerana segala sesuatu tertakluk kepada Allah yang menguasai segala-galanya. Nah, Allah yang menguasai langit, Allah yang menguasai bumi, Allah yang menguasai angin, Allah yang menguasai api, Allah yang menguasai jin, Allah yang menguasai manusia, Allah yang menguasai apapun. Nah, bayangkan, Allah menyintaimu, sedang dia menguasai segala-galanya. Dia tidak boleh berikan kepadamu. Faham tak? Jelas kan? Nanti Bashir Ahmad, dia menyintai kau, kau minta Ferrari, dia kasih. Kau minta Lamborghini, dia kasih. Kau minta apa pun dia kasih. Faham tak? Nah, kerana dia menyintai, gitu kan? Adik manis dia kasih. Adik manis. Itu panggilannya. Kerana segala sesuatu tertakluk terikat kepada Allah yang menguasai segala-galanya. Nah, makhluk-makhluk ini terikat dengan Allah semuanya, termasuk kita. Nah, apabila mereka terikat dengan Allah, maka apa menjadi satu kepayahan, apa menjadi satu kemustahilan kepada Allah untuk memerintahkan mereka tunduk kepada kita. Faham tak? Nah, sekarang pun Allah perintahkan rezeki itu tunduk kepada kita. Kau boleh makan nasi, kau boleh makan chicken chop, kau boleh makan chop kelapa sawit, kau boleh makan segala chop. Betul kan? Betul kan? Betul bah. Kenapa? Kerana Allah perintahkan makhluk itu tunduk kepada kita. Betul kan? Kau boleh makan kambing, kau boleh makan lembu, sapi, kau boleh makan segalanya, kau boleh makan. Betul kan? Karena Allah perintahkan makhluk itu tunduk kepada kita. Betul kan? Nah, itu secara umumnya. Karena Allah mau kita hidup. Bayangkan kita berada di posisi khawasul khawas, posisi khas, posisi khawas, posisi khawasul khawas. Nah, Allah perintahkan seluruhnya tunduk berkhidmat kepada kita. Nah, fahamkah isu ini sekarang? Jadi bukan susah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menuntut kita soleh saja. Menuntut kita berada di posisi solehin saja. Jelas kan? Nah, sebab itu struggle. Sungguh-sungguh lalui. Ada 4 saja posisi yang kita perlu melalui proses. Bukan banyak, 4 saja. Nah, apa 4 itu? Pertama, ilmu. Kedua, sedar diri. Ketiga, Allah menerima dirimu. Nah, itu ada kaedahnya. Kita perlu pastikan itu. Dan keempatnya, sempurna hubungan dengan Allah. Itu saja prosesnya. Jelas kan? InsyaAllah kita berada di posisi soleh. Allah akan perintahkan makhluk ini bersama. Gitu. Jelas kan? Nah, ada di antara kamu orang yang tidak faham ke isu yang sedang kita bincangkan? Ada pertanyaan? Nah, kalau ada pertanyaan silakan, supaya kita tidak keliru nanti kita ke depan dan. Ini kamu tanya apa? Kau paham saja? Paham? Kau pernah dengarkah orang-orang yang Allah anugerahkan karomah-karomah kepada mereka? Nah, Walid, sepanjang hidup Walid, ya, boleh cerita lagi tambahan ya, kalau yang cerita sudah. Walid pernah berada bersama dengan Kiai Haji Maimun Zubair almarhum. Dan Walid sendiri, Walid cuma tahu dia Kiai, tidak tahu dia wali Allah kah, bagaimana tidak tahu. Tetapi Walid pernah berada di sana, di Jawa Barat. Kemarau yang agak lama, kebun-kebun terbakar, dan ladang-ladang jagung terbakar sendiri, kering, kemarau, sampai dia pun biar saja, tidak sampai kepada peringkat masyarakat daerah kabupaten, masyarakat kabupaten, masyarakat daerah ramai-ramai datang ke rumah dia minta
Pak Kiai tolong kita sembahyang hajat, kita berdoa nih tanaman-tanaman kami musnah sudah. Rusak, itu terbakar dan sebagainya. Ternakan mati banyak. Jadi minta, dia bilang aku ni mana aku tahu semua ini, bilang begitu. Walid ada di situ ketika itu. Nah, akhirnya dia bersetuju untuk sembahyang istisqa. Sembahyang di tengah padang. Itu pada nama tempat masjidnya. Masjid, nah di situ ada padang, sembahyang di situ. Tengah sembahyang belum habis lagi, belum habis sembahyang lagi. Panas terik. Hujan turun, bang. Turun sampai banjir. Sembahyang pula, ya Allah, nanti kalau hujanmu banjir sudah kami di sini, baru berhenti. Nah itu Walid dilalui. Kiai Haji Maimun Zubir almarhum tinggal. Dan ya, Walid pun melihat beberapa karomah, ya bilang karomah ya, umumnya bilang karomah. Nah kalau diperhalusi, karomah yang Walid lihat itu adalah bentuk-bentuk makhluk berkhidmat kepadanya. Masya Allah. Itu orang saleh kan? Tidak kira di Indonesia kah, di mana kah, di Sabah kah, di mana. Orang saleh yang mencapai tahap kesalehannya melayakkan makhluk berkhidmat kepada. Nah kalau kita sekarang tidak mencapai tahap posisi kesalehan itu, kalau ada makhluk khidmat kepada kita dan kita rusak, kita yang akan jadi sesat, betul kan? Oh, ini siapa? Kau siapa? Aku. Satu. Mula mendabik dada sudah kita kanjurkan. Nah Allah tidak kasih kita itu. Paham tak? Kalau Allah kasih atul, dia boleh apa? Boleh apa? Oh, dia boleh jalan atas angin bahkan. Nah, nanti dia jadi sesat buat kita. Mungkin bang. Bukan ayapin, nyai apa kita pun tidak tahu. Boleh jadi macam-macam kan? Kenapa? Karena kita tidak layak. Kita tidak sampai di sini. Orang yang tidak sampai di sini tidak mampu menjaga rahasia Allah. Paham tak? Nah, orang yang duduk di bawah-bawah ini antara lain adalah tidak mampu menjaga rahasia Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah tidak membuka kepada mereka kerana mereka tidak mampu menjaga rahasia Allah. Nah, kalau Allah buka pun jadi gila kita sudah. Gitu kan? Bangun saja tidur, nah bawa bantai gagau. Orang panggil, kamu orang panggil apa? Kami bilang gagau-gagau itu. Kamu orang panggil apa? Hah? Raba-raba bawa bantal, mata pun belum buka. Raba-raba bawa bantal, ada duit 10.000. Besok bangun tidur lagi ada duit 10.000. Raba-raba ada 10.000. Terus saya bangun lagi ada 10.000. 3 hari kita gila sudah. Paham tak? Paham tak? Pertama kita sendiri yang gila. Aku ini makam apa sudah? Gila sudah. Nampak kan? Nah Allah tidak kasih kita, tidak sesuai dengan kita. Maka yang sesuainya kita, kalau pagi kena ikat bata, nah kita ikat bata. Itu saja yang sesuai dengan kita. Nah pagi besok kita naik itu betan, nah itu yang sesuai dengan kita naik betan. Gitu kan? Nah kamu orang pagi-pagi esok kena buat roti canai, nah itu sesuai dengan kita buat roti canai. Ini hari baru roti canai buat pagi tadi. Begitu saja yang sesuai dengan kita. Nah yang lain pula pagi-pagi dia sesuai dengan dia kerja cok kelapa sawit, dan pagi-pagi dia kena cok kelapa sawit. Pak Haji Nafiah belah udang, pagi-pagi sesuai dengan dia belah jaga udang, tengok udang, kena tengok udang. Itu yang sesuai dengan kita. Kalau Allah Subhanahu wa taala kasih Pak Haji Nafiah tidak belah udang, tapi udang nak keluar dari kolamnya begitu. Pak Haji Nafiah 3 hari dia pun gila juga. Paham tak? Nah, itulah kesesuaian, paham tak? Jadi tahap tidak sesuai. Katakan Jul, tiba-tiba kau dapat duit 3 juta. Ini tahap sesuai dengan tidak sesuai. Pun kau boleh gila. Betul kan? Paham tak? Yang sesuai dengan kita 10 ringgit saja cari. Betul kan? Nah, Alhamdulillah. Paham? Nah, ada orang dapat duit 3 juta gila sudah. Walid ada kawan bang. Dulu Langkawi. Orang Langkawi tahun 90-an jual tanah saja. Kaya. Jual tanah sana, jual tanah sini. Juta-juta.
Ada tanah 2 apa dia panggil, 2 ekar, 3 ekar, jutawan sudah. Jual tanah. Akhirnya jadi gila. Jadi gila macam mana? Dia buka karaoke. Apa nama karaoke-nya? Lupa. Sungai Petani ada satu. Sekarang tiada lagi. Sekarang duit pun tiada sudah. Dapat berita dia memang gila terus. Apa karaoke nama atau apa ni? Lupa ada di Sungai Petani karaoke dia. Top karaoke dia tu. Sebut nama karaoke dia. Top lah Sungai Petani. Tamaria, dekat Tamaria Jaya tu. Nama kat Tamaria. Cuba lihat nama karaoke dia tu. Family karaoke kan. Nama dia syok agak klasik sikit. Lupa lah. Nah, salah satu gilanya bila dapat duit banyak dia gila, salah satunya adalah buat karaoke. Kenapa Walid bilang dia gila? Dia mengaji pondok sama dengan Walid. Tahu tak? Tak ada kitab sama dengan Walid ni. Makan nasi pun berebut periuk. Kadang-kadang makan nasi dalam periuk. Orang bilang jangan makan nasi dalam periuk nanti menikah banyak. Aku memang mau menikah banyak, aku bilang. Makan dalam periuk. Sebab itu sekarang menikah banyak. Nah, kamu orang jangan marah sebab makan dalam periuk. Kan? Makan periuk pun ikan tamban saja. Masak nasi, masak ikan tamban kering, basuh masuk dalam tu saja. Kicap, cabai itu, cili itu, yang pedas-pedas itu saja. Itu dengan dia, namanya sidik. Apa nama kerja? Nah, gila sudah. Gila pertama, kau keluar dari pondok, mengaji pondok, semua bagus semua. Tiba-tiba kau dapat duit banyak, kau buka karaoke. Tidak gila kan? Itu pertama gila. Nah, sekarang boleh dapat tahu semua tahun 2000 tak habis semua rusak. Karaoke berniaga karaoke-nya semua tutup, duit pun habis sudah, gila sudah dia. Isteri lari dengan lelaki lain. Anak-anak pun semua jadi kacau belau habis semua. Dan sekali dia jadi gila. Masya Allah. Jadi syukurlah dengan keadaan kita. Ya kan? Kau macam mana apa? Kau mau makan saja, rasa mau makan chicken chop ada depan kau. Nah, 3 hari kau pun gila juga. Mau kau jangan gila di sini. Kalau mau gila-gila tempat lain, kami tidak larat mau kejar-kejar kau. Nanti apalagi kau lari di sini baju tak pakai apa begini. Nah, faham sudah sekarang? Jadi Allah Subhanahu wa taala, nah Walid sebut ya istilahnya. Syekh Walid, guru Walid menyebut. Nah, Walid riwayatkan ini kepada kamu orang semua. Oke, dengar ya. Sememangnya Allah mau kita menjadi wali. Sememang. Tinggal lagi kita saja mensia-siakan apa yang Allah mau bagi kepada kita. Paham tak? Kayak kamu orang pikir sendiri. Jelas sudah, mantap. Nampak? Allah memang mau kita jadi wali. Kau mau memaknakan wali itu apa, tapi yang paling tepat adalah yang kita maknakan. Wali adalah orang yang sempurna hubungan dengan Allah. Nah, Allah mau kita jadi begitu. Tapi kita mensia-siakan dalam jangka masa yang begitu panjang. Nah, wali umur 50 lebih sudah. Pak Haji pun 50 lebih sudah. Mak Haji pun 50. Tak sampai lagi. Kan? Jadi kami yang dah berumur ni mungkin kami sudah terlibat dengan mensia-siakannya. Nah, sekarang umur 50 baru sedar bahawa perlu sampai solihin, maka Allah memerintahkan bumi dunia ini khidmat ke. Tidak sampai lagi. Tidak akan ada kesempatan lagi. Cuma insya-Allah saja, insya-Allah saja. Dan kita andaikan kalau Allah mau kasih itu boleh saja, gitu kan? Nah, itu. Tapi kita andaikan sudah agak terlewat kami. Nah, kamu yang belum terlewat ini, jangan sia-siakan masa, jangan sia-siakan waktu. Gitu kan? Nah, rebut, struggle bilang tadi. Supaya kita sampai kepada salihin. Nah, kamu akan lihat sendiri. Bagaimana Allah memerintahkan, mengizinkan dunia ini, istilahnya makhluk tadi, berkhidmat kepada kamu. Paham tak? Oke.
Jadi Walid harap kamu orang kalau ada pertanyaan Bobit ya, jangan tidak bertanya, dengan andai-andai sendiri. Okey. Jika kamu leka, nah ini sebaliknya. Tadi niat ditujukan ke akhirat, kemudian kita taat dan patuh kepada Allah. Nah sekarang sebalik hal. Niat betul taat. Okey. Sekarang kita sebalik hal. Kan berarti roh dengan jiwa kita tidak betul, menjadikan ibadat kita pun tidak. Nah, apa implikasi? Jika kamu leka lalai, dan kita akui bahwa kita banyak lalai, kan? Nah, Walid akui bahwa Walid banyak lalai. Walid akui untuk diri Walid sendiri. Banyak sudah kelalaian. Nah, sekarang umur 50, letih itu buat itu sikit letih, buat ini sikit letih, jadi mau buat ibadah zikir ke apa banyak-banyak tidak upaya lagi sudah. Pegang tasbih mau zikir 130 lena sudah. Setuju? Itu keadaan kami yang berumur. Nah, kamu orang pun nanti lalu keadaan yang sama. Subhanallah. Akhirnya tasbih pun jatuh di tanganku. Kenapa? Kami sudah berumur, sudah letih macam-macam, otak letih, badan letih. Nah, umur kamu orang ini, jangan kedekut mau zikir lebih-lebih, mau bangun tahajud malam-malam lebih-lebih, gitu kan? Mau baca Quran, walaupun kamu orang baca Quran itu macam orang Sabah, tapi baca Quran. Baca, kasih betul, belajar kasih betul. Nah, ini masanya. Itu kan Jul paham kan? Nah, jangan nanti umur 50 macam Walid baru kau mau merangkak baca Quran kasih betul. Wadduha walaili idza saja. Mana betul. Belajar, ambil kesempatan yang ada. Jangan kedekut masa. Kita belajar sudah tentang masa, kan? Nah, yang lebihan itu kita pakai untuk kepentingan kita. Selama mana tidak salah. Yang lain-lain kita hubungkan diri kita dengan Allah. Begitulah. Kan? Jangan yang sepatutnya kita hubungkan diri dengan Allah, yang itu kita guna pakai. Nanti kau miskin kita jadi bukan Allah. Faham kan? Kau macam mau marah Walid saja apa hal? Kamu tidak puas hati saja. Mau menikah aku pagi, mau apa aku pagi, mau marah lagi tak? Nah, jika kamu leka, lalai, dan tenggelam dalam hal kehidupan dunia. Nah, beserta dengan kelekaan itu, kita tenggelam dalam hal kehidupan dunia. Tenggelam, ada terjemahan bilang lemas. Ada terjemahan Fathul Ghaib bilang lemas dalam hal kehidupan dunia. Nah, terserah kita mau pakai makna. Tenggelam dalam hal kehidupan dunia. Nah, boleh saja kita pakai hanyut dalam hal kehidupan dunia. Maksud hal kehidupan dunia adalah keadaan-keadaan. Hal itu keadaan maknanya kan. Hal bahasa Arab pada dasarnya di hal ay keadaan-keadaan kehidupan dunia. Nah, maksudnya keadaan kita, keadaan hidup kita tidak terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita bilang tenggelam tadi. Perkataan tenggelam adalah taukid, adalah menguatkan maksud kita hanyut dalam kehidupan dunia kita. Nah, maksudnya itu. Jadi keadaan kita hanyut dengan kehidupan dunia. Main telefon, main TV, main itu, main ini, macam-macam hal. Nah, kan? Tapi dalam hal ibadah mungkin tiada. Gitu kan? Faham tak? Jika kamu leka lalai dan tenggelam,
Kamu mengdhabit apa tenggelam? Lemas kah, hanyut kah? Nah, itu perkataannya. Dan tenggelam, ai hanyut, hanyut itu biasa sesuai. Hanyut dalam hal ai keadaan kehidupan dunia. Nah, keadaan kita tidak menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu kehidupan dunia. Makan kita tidak menghubungkan kita dengan Allah, tidur kita tidak menghubungkan kita dengan Allah, dan kerja kita tidak menghubungkan kita dengan Allah. Apalagi bersosial kita tidak menghubungkan kita dengan Allah. Semuanya tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksud tenggelam dalam hal kehidupan dunia. Nah, itu maksudnya. Jadi bercanggah sudah kan? Yang kita cari, yang kita perlu bina adalah seluruh keadaan hidup kita menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita cari kan? Seluruh keadaan hidup kita. Nah, keadaan itu boleh saja terkait dengan aktiviti. Nah, seluruh keadaan aktiviti kehidupan kita yang kita cari adalah menghubungkan kita dengan Allah. Nah, ini sebaliknya. Kita leka, kita lalai, dan akhirnya tenggelam, hanyut dalam hal ataupun dalam keadaan hidup dunia. Dunia dengan makna tidak menghubungkan kita dengan Allah. Masya Allah. Nah, Walid mau jelaskan di sini bahawa Syekh Walid, Guru Walid mengatakan ada juga kehidupan nampak ibadah tapi tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, berdasarkan kepada beberapa dalil yang dia baca. Jadi ini berarti ada orang buat ibadah tapi hal ibadahnya itu tetap dunia, tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kalau kita kaitkan dengan perihal niat tadi, nah mungkin terkait itu yang Walid ingat Syekh Walid sebut di sini. Masya Allah, la haula wala quwwata illa billah. Jadi Walid ulang. Dan jika kamu leka ai lalai dan tenggelam ai hanyut ai lemas dalam hal ai keadaan kehidupan dunia, kehidupan ai hidup dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala dan tidak peduli hari akhirat. Nah, lebih berat daripada tenggelam hanyut dalam kehidupan dunia ini, tidak peduli hari akhirat. Nah, ini tambahannya. Dan semestinya begitu kan? Orang yang tenggelam dalam keadaan kehidupan dunia yang tidak menghubungkan dia dengan Allah, memang tidak peduli akhirat. Benar kan? Nah, berapa ramai manusia yang begitu? Langsung dia tidak peduli akhirat. Langsung dia tidak fikir akhirat. Langsung dia tidak fikir bagaimana berhadapan dengan hari akhirat. Yang kita belajar sudah dasar kita. Beriman dengan hari akhirat itu ada 6 perkara. Ada 5 perkara. Kan? Mau berdepan dengan kebangkitan semula, mau berdepan dengan mahsyar, mau berdepan dengan hisab, mau berdepan dengan sirat, mau berdepan dengan syurga atau neraka. Sikit pun tidak fikir, dan ramai begitu kan. Nah, kita jangan termasuk orang yang begitu. Itu termasuk kelekaan. Itu termasuk di dalam hanyut dalam kehidupan dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Gitu kan? Nah, justru kita perlu peduli hari akhirat. Nah, begitu. Maka Tuhan akan marah kepada kamu. Maka Tuhan ay Allah. Penterjemah kita kadang-kadang menggunakan istilah Allah, kadang-kadang menggunakan istilah Tuhan. Nah, penterjemah kan, nah kita pakai terus Tuhan ay Allah. Maka Allah akan marah kepada kamu. Marah, istilah yang patut padan bagi Allah adalah murka. Kan? Maka Allah akan marah ay murka kepada kamu. Jadi jika kita leka, lalai, tidak membina diri kita sampai kepada soleh, sudah leka, tenggelam lagi, hanyut lagi dalam dunia yang tidak menghubungkan kita dengan Allah, apalagi tidak peduli kepada hari akhirat, maka Allah akan murka kepada kamu. Kita mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah sesuatu yang perlu kita hindarkan. Kita
Kita perlu lari dari kemurkaan Allah. Kita perlu mendidik, membentuk diri kita supaya tidak terlibat dengan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Apapun keadaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi keselamatan kepada kita di dunia dan akhirat. Okey, untuk malam ini kita berhenti di situ saja. Kemudian kata musannif, kamu akan tidak dapat nasihat Allah dalam soal. Ada pertanyaan? Cermin mata RM2 balik ni. Rosak ke dalam. Mana dapat skru ni? Ada orang buat skru ni? Skru. Mana dapat skru ni? Dapat di mana? Ada di sini. Kau buka jam kau punya skru taruh sini. Masya Allah. Tak payah buat jam kau tu mahal. Cermin mata ni RM2 saja, kau tahu tak? Kau buka jam kau punya skru taruh di cermin mata RM2 ini buat apa ni?